मध्य प्रदेश ग्वालियरनि थाटिपुर इलाकानि त्रिप्तनगर पाराव खरकसा borokni family tongo tei a family rokno borok rok dube family hinui hingke jotono sinibayo o family o total 5 jon member tongo tei nokni jotoni slai okra family member rabidat dube bongangke clerk ni job khlai tongo clerk treto bini umor hingkangke prai 58 yakiba 58 years amo kahai rok wngkha nogo tongo bini bihik barti dube tei bwsajak okra tongo bini bumung hingkangke kritika dube bini umor prai bini umor hingkangke kaijaknani ojon amo kahai wngkha bwsajak kwsar amoni bumung hingke saloni dube bo burui no hingke jotoni slai kusu hingkangke 12 বছর umorni bini bumung wngkha Rupendra Dube bo hingkangke bwsla saichung tei bwsajak mangnai borok bihik bwsai total family o 5 jona borok nokni financial condition no sana thangka hingke borok amsuk kwrui bo wngsukya rang rokni amsuk bial wngya tamni hingkangke bufa khoroksa government job khlai tongo tei government job khlai aroni salary mama baino borok kaham kwrwng khlai chawui nongoi poriwui tongmano tei amsuk bochor chakri government job khlai 58 bochor jora bo onek rok rang ajiwui paikha Gwalior-ni Triptinagar no borokni nok 2 tala building tongo tei jotono bebak no kaham no choliwui tongmani bini bwsajakni umor kaijaknani jora lainani nai tongkha abagui bindini basi Ram Mohan bai bono kok surlai rikha kainani bagui tei kai rohoro kaijakmani yagulo kritika bini sasural eba kheba bwkrabari o thangui payo tei bo kha khayo saichung bo tei bupasong bo bumasongo kha khlaio bwkrabari o thangui kaham kwrwng khlaiui no ar jagao bo khuskhusi khai tongnani wngthon hinui tei o bwrui bo arano khuskhusi khlaiui walai suklai kwrui khlai tongnani hinui no thango phiaba je wansukmani hai kono phano gotiliya aboni ulta se wngsio kaijakmani yagulo Ram Mohan Sharma bini behavior rok joto turuk change wngnani chengkha kritika no salbrum no satok bito kogrok bai khonthai rekha tei salbrum no bono kutugo tei sao nini bopha collectorate ni clerk ni job khlaio hingkangke nini buphano sari anabo arjago job mandiri didi hinui hingke bwsaini o kok rok no khnaui bupha Rabidat Dube no call khlai sao bwsajak phiaba omo kunini no phano possible ya chakri khainani muchungo hinui kebon phano arjago job khlai tong phano nijini borok no phano obo hapriwui manya abo hai hinui saka bwsajak no hingke o kok no tui no bini bwsai bonate bo satok pitok khlainani chengkha tei o kok no tui amsaksa kok bangui borok khorok nini kuni kesaro bulai toklai porjonto wngui thangkha walai mung amsukya kotor wngui thangkha kritika ar jagao sak soi tongliya amsaksa satok pitok khlaijakmani yagolo bo bini buma buphani nogo tei sahaino hai kifiloi phaifio kha aboni yagulo kritika bini buma buphani nogono tongui tongo tei amo kahainkono din turuk laiui din phaika 4 August 2021 ni sal Rabidat Dube sairik ni 4-5 rogo office ni kifilo nogo phaimani yagulo fresh rok wngui akoi paribar yakheba family rok bai joto pal baksa khlaiui 8 rogo borok dinner khlailaio dinner khlai bai chamung chabai mani yagulo kheno joto jani jaru mo thangui tv nailaio mobile nailaio baksa keba tei 10ta 10:30 kahai time hingke no borok joto thuoi paibaio aboni yagulo kheno Rabidat to bini room mo thuo hingkangke Rabidat ni bihik barti tei bini bwsa khorok tam tei kaisa room mo alada khlaiui thomo hikke thuoi tongmani jorao muktre lainani nai tongmani afro no phatar phaising ni hoite guli kongnani
silai guli kokmani khorang khana horkha phiaba borok bo phatcha khlai phatara ongkhorui nairagya ongui tongkha tamo ongkha hinui haifano nongni jotono slai besajak okra kritika dobe phatara ongkhorui nokni puilao lai dobro baikha tei konakuni naitokha sabo tongkhini phiaba kebono phano nokjakliya aboni yagulo kheno borok to khorok brui eglogi thuo buma tei basa khorok tam gangke bini bufa hangke to ajrao phano bini romni phatara ongkhoriya ko abagui kritika dobe besajak okra bini romo thangnani bagui wan suka tangui ongkhoriya ko hinui gangke thangai naimani yagulo kheno chirik mokro ongnani nangkha arjakano tamni gangke bo bufano emonjike halo nukha o halo nainani bagui kebo phano muchungkola tamni gangke beto bufano theilalai leleng khlai klaijak mokol fursajak khlai nogoikha kritika ni bini okhorang khanawi bini buma te bini hanokjuk bufayong borok khorok tam khaprumi phaika bufani romo hingke borok bo phai joto chirik mokro ongnani jengkha gangke borok chirik mokro khorang khanawi nogana gini asparos ni borok rok bo wana jaklaikha borok ni nogo tam ongkha hinui logi logi no phai sokpaikha borok ni oro hingke nogana gini borok rok phai nognani nangkha je rabita dube bisnao theilala leleng khlai khlai jak bohok ni hoite thei belai kheno phaijak naisiki naikha hingke saimani thango je obo silai kogui gulinangui thui phaimase hinui aboni yagulo kheno aro chirik mokoro kablainani jotono jenglaikha gangke o borok birbani bisingo koroksa borok police rok no inform khlaikha tei police rok bo information manma logi logi no arjakao phai sokpaikha crime scene restriction riwi arjakao borok judge pardal khlainani bagui jengoi rikha police rok hingke police rok aro thangai naimani yagulo direct omo pre-planning bwtharjakmani hinui no bujiwoi mankha abangui no arjakao forensic team tei dog rok no bo nuhunui naharkha।